Muso ngay kê ni nung inale nung hanapin ko ang pagkasolo Chupate lumpia nahoye Tau pa nang naryari Tau pa kutelan tuwid ng kumpaji Dalam tuwid ng kumpati Lungsim ka pupi a Petrito Piahiro Kahina kempel Sin ngay ke Nang beng nahi Pating kilong pento pa Nang nahoy hito pa Nang nalyari tau ba Kutelam tuwid ng kumpati Hallelujah Nang nahoy hito pa Nang nalyari Hey Kutelam tuwid ng kumpati Ikaw pinagkutelam tuwid Hallelujah Amen Hallelujah Patigilay Nang nagilay Hallelujah Amen Siyang tuntuno patigilay Nang nahoy Nang nahoy Kasya Nang magkaupyan ito pa Nang mamay pangkulong ito pa Kapil na kasiyam na Kapil na kasiyam na Kahoy na to Na may pang-ujing hiling Musong ay kekiko Nung hina
Amen. Đấng khua là đấng đi đâu ba. Amen chang pen to papa sia ni hallelujah to papa to sia jalani vang lian pen amen. Nang bang bang yang
panaulit. Kakanaute, amen. Kakanaute, Kamukamute, amen. Kamanpanaong kaibato pa ng nahilay, nauti hallelujah. panaulit. Amen. Chinalang sakya. Oh, misihin sakya, hallelujah. Tunay natin na nga, amen. Minsan na para ng mga piyaw, hallelujah. Tupakot pinadopa to ay siya. Hallelujah. Bitchan na balin natin ng natin.
Hallelujah.
ngay na lasang di tapi aong piazongi nung inala bangong suka omke Chuay chuman patami Kending aong piazongi nung ina chuba ong punso kan may lain na ngay na lasang di
in ete hongit masakman hi to pa kalungudam hi nang man nongin masakman nongin na nong laki nongin na nong laka na tapan na isunong piyahi pan lấy tung mi te i thi ma ai zong tu din to pan ke ong i phat deu hi na chi le tua in nang ong tha khau sak ding hi tua in nang ong gwa zo sak ding hi tu din to pa in na athaya au ma tua at ai na a practice ai na ni simin at nun tak pi te nun tak na gwa lel na chiong lo wa lung kian na chiong lo wa tua in na na mau te tha khau sak den hi tô pan kayong idewhi tô pan kayong ipatiaki tu ay manin amain singlam te tung anun ta na ang piyahi tô pan kayong iti tô pa it na atay ton tung te nun ta na sunga na hoy na lamdang piyang ton tung hi along kian mama hunin qua mặt ông in non kia chỉ hunin tua tàu pain cái ông thi chỉ tua in na te lại manin tua in thắc khâu sakin apiang lâu din pi piang hi apu so lo pin pi pu zo saki tua in nan pu zo saki hallelujah itau pan cái ông thi tu din tàu pan cái ông thi na chỉ vào vào thế hiang tàu pan cái ông thiขัดไฟลาสลายนี่โอ้ใจสุขยิ่งวันตัวปานองอินมาสักมันนี่โอ้ใจสุขยิ่งวันโอ้ใจสุขยิ่งวันโอ้ใจสุขยิ่งวันcô te in na to nang ong landing hilew kong kha sa hunu tampi ta kom khading hi to pa ai zong to pa cô te in na to ong land hilew to pa nang ma in na to pa nong in masakman cô te tuat in na nei thei kan kalungudam hi to pa nang ma in na hile to pa be hunom lo hi to pa kiam hunom ngei lo hi to pa kalungudam hi cô te hi le tàu pa kalung khamun be kun tàu pa nang ma ongit khathei zelunga kachi ma hun be kun nang ma ongit khathei zelunga ai zongin kanop sakhunu chang nang ma kong phok khakei zoi ai zong tàu pa nang ma in nai le be hun nei lo hi tàu pa kiam hun nei lo hi tàu pa chimo ta le ongit ve ve nuam sa ta le ongit ve ve nang ma thei lo in pam pa in mun nang a kau
hom zon to pa naman nong it ve hi kalungudam hi. Hallelujah to pa kalungudam hi. When to pa in na ite ang ban lahi. To pa in na in. Tunin. Ang ki hom zolo damlo te yung na itahin. To pa in na in amaw te no tana sunga damna biak saktahin. Kat ve damlo tari yung tungen ni ni. Ipok bang damlo te tungen sakni. Lumatuma ang pasin to ngay zongin. Kiveng sunga damlo ipok bang te aling kat ve tungen sakni. Ito pa in na in amaw na lenton tung tayo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Nang yan na ito pa kung tiyang dam sakin. Kung tiyang takaw sakin. Along kia te ito pa nang maim nan kung te. O to pa tahong guwani. O kung te tahong guwan din to pa nang manahi to pa. Nang maim na kung tiyang naitay sakin to pa. O tiyang sakin, o tiyang siyang sakin to pa. O to pa kat kay to pa damlo te kapopuhin. Damlo te dam na nga tahin. Suwak talaw te ito pa dito pa suwak ang nga tauhin. O to pa lungsim damlo te ito pa. Nang maim na hangin dam na nga tahin. Hallelujah, khatsi damlo te. Nang maim na hangin khadam na nga tauhin. Hallelujah ito pa. Nang makongbiyawi. Nang makongsuanuhin. Nang makongsuanuhin. Nang makapang tumo ito pa. Nang maim na liyan ito pa. Nang maim na sahi ito pa. Pala nilo ito pa. Sana nilo. Inatakote nung ichi kalumudyang. To palong da mong turina. Nang makong biyawi to pa. Nang makong pahihi. Tunan nang makong lian sa kuhi to pa. Kalkat sunton tong nong kema to pa basen tunin nang mang betina. Biyakin siyang to zuan kay man to pa basen namin kong patuhi. Tunin to pa sing to nga ding tukong ngenui nang man tupang piyak sakin. To pa nang man lon sakin to pa basen. Nang ma Jesu kumpato pan sang pagtamlawin. Nang adin nung tayo to pabasyan. Anong tang na pumpidam na kadam na nga tahe. To pa tukong et sakui to pa tuni na nodim zong dam nang man tupang piyasa sa to tuwak tayo man namin kong patuhi. To pa to lo dam lo tuam tayo to pabasyan nang man tunin dam na nung piyang man lung dam na kong kuhi. Mintan nam kaya pang nang makong piyawi. Tuni Sunday school ni pi nang manuam tanzang te sakila. Nao pang te tupang piang kalson pi tayo. Kaunom lai kempo nang man nadi na ba nung kalson pi din Jesu mintong kya po to pabasyan. Amen.